niki luar biasa. Wéh, sorotan matané dini. Wéh, penonton ternyata joh-joh dini. Ini di atas ké nampak-nampakin temen. Benang, wih. Sisin jalané niki. Kenapa? Melang, pas samplak motor temen ya. Aduh, nggih, luar biasa niki ngajegang seni budaya Bali. Om Swastiastu. Nih, ada nih muka-mukanya kepedangan, tekan sing rumah kéngkén nih. Jumenin, Om Swastiastu. Nah, sing kéngkén. Luar biasa niki. Titiang saking Karangasem, tiang ngaturang ayah dini di Pura, Pura Siwi. Luar biasa niki, pih, tongos mapayas luung, busan penabuh luung, pih, selem-selem penabuh niki. Sing kéngkén. Tepuk tangan masalah penabuh niki. Nah, sing kéngkén. Tiang Karangasem nembé niki, cues. Jam 1 tiang Karangasem, cues, masih macet jalanan. Takon masih bes makelo niki jam 12, ngajak timpal madan di jublah gitu, jublah ini. Blah, blah, blah. Yang ada blah. Jare, jare. Ngawang-ngawang, kéngkén mesti maplincer gitu, tawang ada gamelan ngigel-ngigel sekenang kan ya. Itu bocah ini ngomong awak-awak. Wéh, wéh, men Kéngkén sih ngomong kasar-kasar, kasar ini. Wih, lemané dini, Bik, cicing-cicing ati. Wéh, ada cicing-cicing tadi. Ya, purus, Ida Dani sareng sami murah gini uli Buleleng. Anak Buleleng mula sing bisa ngomong halus. Oh, sing bisa ngomong halus? Kéngkén tuh. Kasar-kasar ngomongné, kéwala kenehé halus gati. Oh, kenehé halus gati. Burung celepuk ngamah kedongdong. Artinya? Tepuk tangan dong. Ampura, yén ten tiang ngomong kasar sing maciri, bumi Bulelengé. Oh, Buleleng mula kasar-kasar. Meli kuat ke penebel ke toko meli kunyit. Artinya? Suud magamel yén ada jemak rokoné jani nyit. Ada sih rokok itu. Hah? Oh, tukang jego gini merokok. Wih, kelebusan bungut nih. Tapi tumbén bungut akéné ke gumi Tabanan. Wih, bungut akéné. Men éngké ngomong nih. Bibih. Oh, tumbén bibih akéné. Nah. Oh, alusang. Alusang. Tumbén bibih akéné ke gumi Tabanané. Ah, éngkén, Pak. Tawang cai. Éngkén. Busan bungut akéné uli Buleleng mai jam 7 dini sing ada nyén. Wah, jam 7 mai sing nyén. Oh, sepi gati purané. Éngkén. Ané ada tebesik dén. Ah, sing nyén tuh. Ada né nyanggra. Ada nyanggra. Patung jegég bagus uli pucuk. Oh, gitu. Ada ditu tuh. Oh, ditu. Tapi sing éngkén. Sing éngkén. Nawang ulian apa calonarangné peteng gati mulai. Ulian apa peteng-peteng mulai? Ih, krama para semetoné dini anak kenyel gati. Oh, kenyel gati. Ada yang anak kenyel? Abulan suba ngayah, abulan nangun yadnya. Utuh doleno ibu-ibu meset duurné. Meset duurné? Oh, nak sakit sirah sebenarnya. Sakit sirah. Awak ci ulian apa? Ulian apa? Semengan ngayah, tengai ngayah, sanja ngayah, bin mani ngayah, nganti ngayahang bapakné apa? Ngayahang bapakné. Eh, tapi aké demen mai ke gumi Jegu. Apa adané? Gumi. Gumi Jegu. Eh, apa adané gumi né? Gumi apa ini? Cenang aing mah, cenang gumi. Gumi Baturiti. Oh, Baturiti. Yén alih artiné Baturiti. Baturiti. Yén manut ring basa basita Bali, batu titi, batu artiné batur. Batur. Satmaka Lingga angkalé ada pura Ulun Siwi, pura tertua yang disembah krama ajak konya dini. Munyin. Wih, wayah, wayah. Uli Buleleng pang sing rugi ngayah mai sastra di misi. Wah. Wih, itu waca-waca bunga cai ini. Titi. Titi. Tata titi satmaka jembatan satmaka pangancan. Angkalé ulian pura tua ni bu pura Ulun Siwi ni pakedék pakejung para krama. Oh, paras, paros, tepuk tangan untuk krama titiang sinareng sami. Wih, anak kéto mula nangun yadnya. Oh, anak kéto yang yadnya. Tawang ci. Engkén. Yén ngomongan gumi Tabanané, apa buin gumi Keramitané? Keramitan. Ané nomor satu tawang cai. Oh, nomor satu itu. Ceciren nak gumi Keramitané, nasi bejek. Nasi bejek. Tawang ci nak, nomor dua. Ceciren anak Keramitan tu nak gumi gemuh, gumi luar biasa. Luar biasa. Sing ada nak berag. Sing ada berag. Sing ada nak berag. Oh, engkén tuh. Wih, konyo anak mula-mula, konyo anak mokoh-mokoh. Coba pikir, au. Engkén. Yén nak mokoh tuh konsepnya 3M. Oh, 3M. Tawang ci. Aé, engkén 3M tuh. Mental, mentul, mepel-pelan. Wéh, ngawang mental mentul. Kali, ya kali wanita itu nomor satu. Ah, nomor satu. Apa win, hari sekarang ini tanggal berapa? Tanggal 22. Hari apa tuh? Hari Minggu. Aku hari Minggu, bocah ini ngawak-ngawak. Oh, hari Minggu. Jani ini adalah hari Ibu. Oh, hari Ibu. Pertama, titiang mengucapkan selamat untuk ibu-ibu semuanya. Mudah-mudahan selalu rahayu dan luar biasa. Tepuk tangan untuk seorang ibu. Ibu, tawang ci artinya ibu. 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 Insan Budi Utama. Insan Budi Utama. Angkalin seorang ibu tuh sangat luar biasa. Sangat luar biasa. Amongkén gedé lengen nak muani, amongkén siteng nak muani fitness, yén suba kurenané ngopak pasti leklok masih. Ih, saja deh. Kan gitu. Iya, leklok. Karena seorang wanita tuh diibaratkan sebuah pemutihan Tri Dewi. Oh, Tri Dewi. Apa sih? Sih? Ada ané madan Dewi Saraswati. Saraswati. Ilmu pengetahuan. Yén angkalé yén méméné ngajahin, yén ibuné ngajahin, pasti dua kan ajak bapakné ngajahin. Bukan bapakné. Oh, bener. Ada bener dua. Ah, karena seorang ibu tuh memberikan pengetahuan yang sangat luar biasa kepada anaknya gitu. Oh, tepuk tangan paling pisan untuk seorang wanita dan ibu. Tuh, ada satu. Engkén gitu. Ijo nana nih misi mati mendadak. Nomor dua. Nomor dua. Seorang ibu tuh diibaratkan pamurtian Dewi Sri Laksmi. Oh, Dewi Sri Laksmi. Dewi kerejekian. Rezeki. Coba nak lo ngisi pipis, pasti tekek pipis nih. Tekek pipis nih. Ulian apa? Ulian apa? Dua ngaba dompet. Dua ngaba dompet. Dua besik, beten besik. Wah. Dua besik, beten besik. Agak makulit bahasané. Sing dadi ber-beran. Ber-beran tadi. Ané nomor telu. Nomor telu lantas. Seorang dewi, ibu itu diibaratkan Dewi Durga. Oh, Dewi Durga. Iya, Dewi Durga kéngkén. Cara orang duduk nyelep. Aéng, aéng, nyelep. Ah, mungkin jeg siteng nak muani yén suba ten selep-selepin aja ibu nih. Ah? Pasti leklok. Ngawak. Ampura anak bungut Buleleng ini mau beresetan ngati. Nawang ci. Engkén. Tugasné agi ngayah ke griya ajak cai. Oh, engkén. Kan tak inget ci, agi dukané ajak ida anaké lingsir. Dukané ci pelihang ci. Kemudian ci pelih tuh. Au, bu aki pelih. Cia kecang kan Ida kan nagih makan ya, Cang. Nagih makan, buat kan telur sapi, Cing, mau ci kéngkén to. Maksud akéné nak alus matur ke griya. Mut di lelet. Oh. Sekenang. Oh, pang kéto, pang kéto solah ciné. Wih, lemu banget. Mirip misi bir. Ngawag-ngawag dini. Yé. Ci ngajak ngégal kiap, pules dini, ci. Akal ci cang bos wai ngorin do ci melemengan megadang. Megadang né kira-kira, Bu, menang cina. Engkén. Melah, maké gini mik cina to melah. Oh, kéngkén solah ci dadi pragina matur, matur tekén Ida Dané Para Gusti Surya. Ngur, bos wai cang ngorin né bungut né. Yén iraga dadi pragina, pragina to artiné gegina. Gegina. Solah tingkah iraga pang manut tekéné kéngkén benehné iraga matur sing kéto. Sing kéto. Oh, ci matur, ci matur. Sekenang matur. Angkalé kan suba suai apa buin ngayah di Ngayah di pura bos wai. Au. Benehné cakupang tangan, pang bisa. Cici, matur, matur, cakupang tangan. Kan suba cai saya orang ci kan. Bener, cara munyin ciné. Au. Au, setiap ajak ayah ke pura sekatu mau ada. Nah, ci ngomong, ci ngomong. Apa tadi nih, berarti? Apa tadi ci ngomong? Ayo, Om Swastiastu. Lemu bungut itu. Wah, kan Ida Dané sing ngerti aja. Menékén. Gumi Keramitan. Gumi Keramitan. Konyang Muslim. Ada bisa gitu? Siapa nak nyaur Om Swastiastu? Nah, coba ulangi. Nah, diomongin, diomongin. Ini wawan titiang malih pisan sira aja sami dan nyak orang Om Swastiastu di bule nih. Ulang aku aku. Wéh, itu sih tadi gitu. Tadi gitu. Bumi tenget. Bumi tenget ini ngawak. Ulang, matur, ulang. Om Swastiastu. Wéh, engké dong. Ada kembang api lah. Ini tidak asing cocok sound system. Ah. Ulang. Oh, bener. Yén raos-raosan pamargan Idané sing kéto. Ah. Kapining paru panjak-panjaké paru semetoné, wih. Rahayu, rahajeng, rastiti setata pang ketemu ané madan kasukertan. Ah. Kéwala nak dingeh-dingeh oto. Oh, dingeh oto. Kéngkén to. Sing dingeh cai. Kéngkén, kéngkén. Ada koné Ida Sang Maraga Wiku. Oh, Ida nak lingsir. Ida nak lingsir. Ah. Kéwala sing nepatang ané madan aguru srusrusa. Sing nepatang ané madan darmaning kawikon. Oh, sing darmaning. Sing nganggo darma. Sing cocok dadi orang né sulinggih tawang. Ah. Oh, gitu masih plis. Oh. Men satuang cang pang gampang cicak dadua ngerti. Ah, engké satuang. Ngebet-ngebet gegundukan di sétra. Ngamah-ngamah bangké tawang ci. Ngamah bangké. Ngamah bangké. Nak lingsir to. Oh, nak dugas pidan suba ikrama masadu ajeg maengkupang. Nyomyo mademang ané madan Ida Sang Maraga Sulinggih ané beler né. Oh, ané ngamah bangké to. Anyutanga kes pasih né. Oh. Mapan nak sakti mawisésa sing bisa mati kénkén carané iraga ngematiang nak kéto harus ia anyutang ke pasih. Oh, harus anyutang ke pasih. Jeg lawat saru dingeh buur akéné jani jeg nu idup. Nu idup to. Aja. Apa ke pasih to? Saja nak sakti adané. Oh, jeg nu idup. Oh, wéh. Jani pang sing kasép. Oh, pang sing kasép. Kénkén. Lan matur tekéné Ida Ki Bendésa. Oh, nangkil jani. Oh, nangkil. Ah. Saksana. Jalan, jalan, Bis. Sampun ngantek. ring pamesuan bondrés. Adi kéto? Wah, oh, suba nganteg koné di aling-aling pasraman. Ayo, kéné wagang lugra né. Parekan Ratu Makatiga sampun nyantos riki, durus, durus. Ratu menika medal. Mik sing idup Ki Bendésa. Mikné mati. Om semua ning Datang kelawan sira Ki Bendésa. Inggih titiang purun prasangga nangining payogan Palungguh Cokor Ratu Ida Ki Bendésa, durus medal titiang sareng ketiga. Tunggal sira Ki Bendésa wali kanang. Ya. Luir kadi kendang pinarah pitu. Peksakak sama titiang sareng tetiga nyakupang tangan karo kalih. Om Swastiastu. Om Swastiastu, carakan ingsun makadere. Inggih, titiang. Inggih, titiang. Ayu tunaning pariyatna pringanika makadere. Boya titiang lali nyanggra pamijilan Ida Ki Bendésa, sing kéto, plis, sing kéto, nggih durus-durus mapawecana. Ayo. Sakonden yen gelah mawarah-warah tekening wancening ajak deleng. Sakonden, ya, tani mau mawacana. Nah. Oh, kenak terlampah sira rama ya bapa. Ani markanang puasa paraku. Yén kénten bawa si Ratu durus, durus si Ratu. Titiang marakané Ratu ngiring. Yén mula nawang weruh tekéné Sang Hyang Aji, ngamet-ngamet wong sawa, ngamet bangké di sétrané, nak kantun maurip asapunapi mangkin titiang sareng tetiga. Purun titiang nangkil nunas pawarah. Sapunika nika. Wancening makadere. Inggih, titiang. Tuung biyen maurip ring bubaran keta. Inggih, Ratu. Mun pidan suba kanyudan ring tengahing samudra, tuung ujang biyen idup jani. Tiang idup. Nak, napi wasana? Nak sakti mawisésa, Ratu, nak kénten dingah-dingah oto, oti nika, Ratu. Tuung pantes. Paden bapa suba mati ya ing bubaran. Tuung jani ngeliunan ya ngelah sisa malajah ditu di pasraman. Ah, inggih patut. Apura titiang matur. Mapan Ida Empu Bareng nak nglarang kocap niki nak piragi titiang, nglarang ané madan Aji, oh, Bairawa Paksa. To ngranang Ida Empu Bareng kantun murip, apa buin weruh tekening pamurtian aji kelepasan. Bisa ngenah dini, bisa ngenah kéto, sing kéto. Dija-dija ngenah. Oh, dija-dija ngenah, bener cara munyin cenik. Asapunika atur titiang. Mirib saja sareng munyin pancening ajak. Nglarang Bandara Bairawi paksa kéto. Yang Bairawi asung wala katundalawan ing kubaran. Umapan suusan panugrahan Ida Hyang Betari Durga kapining Ida Sang Maraga Empu Bareng kénten. Benar. Sampun punapi lantas Ida? Wala kéné. Yén di sastra dija aliran, dija ada Nak ngebet bangké, bes-bes bangké, ica wata sastra kéto. Eng, please, Ngur. Pirengang pangandikan Ida Ki Bendésa, di sastra Sang Hyang Aji Sastra ané mautama sing ada Sang Wiku to mukti-mukti bangké, apa buin ngiun ngebet bangké di situ sing ada. Sing ada. Patut Sang Maraga Sulinggih, Sang Maraga Wiku nglarang ané kéto. Oh, sing beneh koné Ida Sang Maraga Wiku, nak benehné Sang Maraga Wiku ngrastiti, ngrastitiang umat krama ajak makejang, jak né nglarang ané madan ngamet-ngamet sawa. Oh, ngujang ngaé jelé, ngaé leteh jagaté. Oh, ulian tingkah Ida Sang Maraga Mpu Barang to ngranang uruk ikanang jagat, ngaé leteh. Benar. Yén purun titiang dados mataken kapining Ida Ki Bendésa, sapunapi mangkin puniki? Nah, kéné yén pan cening ajak. Ah, inggih. Jani cening ajak telu, kema. Ngintipin ya pepesaman Mpu Barang, apa ya gelarné, apa gaéné ditu. Oh, mangkin titiang sareng nyaman-nyaman titiang mrika. Mrika mangkin. Lali ke malu. Salah. Informasi. Mata-mata. Nah. Yén suba lantas pan cening, maan né madan informasi sing kéto. Nggih. Yén angkiling bapa. Pun angkil titiang malih. Nah. Ah, yén sapunika wacanan Palungguh Bendésa titiang sareng nyaman-nyaman titiang ngiring kénten. Apan suba pan cening ngajak telu mamargi kema ka pasamané Mpu Barang. Jani bangga dadi bapa, pangantiang bapa ditu. Asapuniki nika Ida Ki Bendésa, manut sakadi pangandikan Ki Bendésa kapining titiang, yak tiga. Nak mula titiang mula tuah nginutin pamargin pangandikan Ida, titiang pacang dadi mata-mata ditu, pacang nyelehin kawéntenané ditu. Benar. Inggih. Yén asapunika, durus, durus ngraja dana rumuhun titiang nitenin para panjak-panjak ini ajak tetelu gitu. Kéwala yatna-yatna pangandika maka cening. Nah, cening, cening ajak telu, lo ingetang-ingetang bebesen bapané buka jani asapunapi. Oh, Puan Agung kawisésan Empu Barang. Ah, inggih. Nak mula tuah Ida Sang Maraga Empu Barang to nak mula sakti sing kotak-kotak, ati-ati koné. Punapi mangkin titiang? Di konén yén cening mamargi kema ka pasaman, éling nunas ica ring linggih Ida Hyang Wirawi. Oh, kéto. Bebesen ané pinih utama. Paling utama. Iraga nak mula tuah dadi nak i manusa, ngrastiti ring Ida Hyang Betari Uma, pang ngicén panugraha pang iraga sing kéngkén-kéngkén iki. Inggih, inggih, titiang yén asapunika pangandikan Ida Ki Bendésa, titiang tinut pamargi Ida Ki Bendésa. Nah, pan cening, yén suba lantas kéto, laut cening mamargi, jani bapa kal mawali ka jagat bapa kali. Ah, inggih, durus, durus. Ki Bendésa, durus, durus. Ngraja dana rumuhun titiang sareng tiga pacang nitenin pamargi selanturné. Durus, durus. Iya. Luir kasiratin tirta sanjiwani. Nah. Kedengar. Kéto pangandikan. Pangandikan Ki Bendésa. Raga uriné kemu. Jadi. Masesela. Masesela. Ah. Do ci pang ngenah kéné lan masalin pupuk, masalin baju. Ah. Pang caro, oh, pang caro kéné apa adané nak carik. Carik. Oh, do bas ganteng. Oh, gitu. Si raga jak dulu bas ganteng. Bas ganteng. Oh, kangguang deh jelek-jelek, payah sejadinya. Ah. Lah, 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 lah. Ah. Yé. Saru, banyak saru. Banyak saru, Ci. Ci saru, cara samar. Cang madagang bunga. Dagang bunga, Ci. Au. Bunga, bunga. Wah, sungkep nih, Pak. Apa nih? Men alih-alihang gumi sepi sing kadi-kadi asané suba di gumi. Wadané né gumuné. Pasramané ya barang. Oh, durus nyambatin adan nyén curiga. Oh, curiga. Iraga dadi mata-mata. Oh, berarti si X adané. Si X. Oh. Mister X. Oh. Si Elo. Sing kéto. Men. Majalan. Majalan dulu pokoknya. Oh, nyén apa? Adi ada punyan gedé gati né. Cék. Asané yén alih pasraman nak sakti-sakti maciri punyan gedé né. Punyan gedé. Oh, berarti suba engket. Kamu mirip. Men suba engket kok sing ada nyén. Apa, apa, men, apa lu? Mana, Ken? Kok ada bon-bon mi kéngkén? Mi kéngkén coba cang. Sing mi adané. Oké. Bengu. Adi bengu. Ih, coba. Kok cara ada nak lo gimana gitu. Coba cang nolih malu. Nah, coba ci nolih, Pis. Cang dini pedagang bunga. Buah, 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 buah. Sing, Win. Majalan, Win. Yo, yé. Kemudian ci sing majalan. Jalan. Aduh. Enggak. Majalan. Masih kadini. Oh, satu. Lah, lah, pedagang, dagang, dagang, malunya, nawa, aduh, nak melaju mirip, aduh, nak teko di uli joh nih. Bunga, bunga. Aduh, buah, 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 aku misi long. Bunga, bunga. Gegancangan pejalan. Aduh, nak teko, aduh, nak teko. Eh, rahasiakan, rahasiakan. Bunga. Bunga. Buah, buah, buah. Buah, buah. Bunga, bunga. Rai. Ternyata dini peken mirip dini Rai yo. Op malu op nih, penting nih. Jangan jah kejep nah. Bunga masih ngenjah. Nah. Buah, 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 buah. Adi ada nak medagang dini nih, Rai. Pedagang sesari. Apa nih, Rai? Pedagang sesari. Aduh, dagangnya terang jantung. Oh, beli pedagang ini nih. Medagang niki nih. Bagian coba cingak lumpiang, kan lumpiang ada. Andé, andé, andé. Adi mulai poloné. Né, né, lu, adi terus cek kanan, cek kanan. Ini mau biok nyata. Andé wé, andé, andé. Buah, buah, buah. Beli tiang lama tumbasan, napi nika ada beli? Iki buah dalam bentuk botol. Itu, né sing nawang buah ajak pipis nih. Coba, coba. Sing dadi kéné tulah ngéné kéné nawang. Jajan nih. Jangan berpikir. Oke. Oh, kok enak lo. Wéh. Majujuk. Eh, cang mau majujuk. Adi nyongkok. Eh, sambilan kelemané. Majujuk. Majujuk cang nih. Majujuk. Kayak gini. Cang mau majujuk nih, mau. Ya, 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 lah, cang majujuk nih. Mirip sok bekernya mau potong. Ini dewa. Jangan pedagang. Pedagangé. Yén inget-ingetang satua Mahabharata. Mahabharata. Yén pidan ja ada nak jegég di tengah alasé cocok alih dadi angkurenan. Dadi angkurenan. Rayu, rayu. Rayu, rayu. Apa? Petakon satua, mancang cinah dini nah. Macem-macem aja cang. Leh bungut ini. Kamu biar kau. Eh. Rayun, rayun. Pacing, rayun. Rayun. Di antara rumah cang di Karangasem, rayunan tuh makan. Oh, makan. Rayu. Oh, nah, rayu ya, rayu. Rayu, rayu, rayu. Rayu. Cing rayu. Cang. Cing ada rayu, cang. Nah, antara cang bang magending. Apa gending? Yén saja iluh demen tekén beli. Luh, yén kéné men jegég-jegég adi ajak dadua, yén adi beli matakon, uli ija iluhné. Uli di Payangan. Dah. Iya. Adi uli Payangan. Satuané. Satua jani seken né, seken. Satuané. Tolih no jam, suba jam 1, cang ondén majeng uli busan. Patuh, Ci. Sama. Yang ondén maksud téh. Cang sing matakon. Cang orang. Nah, cang sing ningeh. Nah, Ci. Sing ningeh apa? Nah, uli ija luh sebenarné ajak dadua né celapat-celapat. Beli, beli sareng tiga titiang nika sareng mbok tiang riki. Men. Bajang-bajang ring ija adané pasraman Kaliasem. Pasraman Kaliasem. Eh, kéné carané matakon. Takonin malu, nyén guruné. Ah, pasti beli. Ci takon, Lur. Ci takon. Ah, Luh. Titiang, Li. Oh, di pasraman dini. Oh, pasraman Kaliasem, bener, Li. Pang beli nawang nyén guruné ditu. Oh, ada kondang guru ya, Ri? Oh, ini pasti, Ri. Udah, udah, udah. Eh, anak-anak kéné lo, nak yang ngajak lu kal dot milu pasraman, pasraman ditu. Oh, nak dinga-dinga koné. Sareng kan? Oh, anak dinga-dinga koné sakti bungutné dini. Weh, bungutné sakti. Sakti. Aku lo uli Buleleng né. Sakti guruné dini. Oh, milu pasraman, Li, kemudian aku suud beli pedagang, aduh. Wah, wah, wah. Lacur kéné idup. Iya, kéné jak telu pang nyak sugihan. Ayo, timpal, jani di pasraman. Oh, bener. Aku nak urin dari mata-mata dini, men iya nyak milu berarti ada ajak dini. Ah. Oh, urin. Ada ajak bareng dini, pasraman. Rame, rame, rame. Ah, sira guruné pang satu. Gurun titiang, gurun titiang mau peseng pubaran. Aduh. Ida, Ki Bendésa gedé, durus, durus medal, durus medal. Jadi kau lah. Kéngkén maksudné né? Eh. Macam-macam nih. Ampura, purun titiang matur, sampun tiang saking tuni sareng nyaman titiang sareng tetiga, sareng kalih, nyelehin ini. Niki sampun yukti sisian Empu Barang, nak yukti Empu Barang kari murip niku. Oné saja sisian Empu Barang. Inggih, patut. Berarti berhasil jadi ngajak lu. Inggih. Mantap, ini di jagat kapasraman Kaliasem. Eh, pang tawang nyi dadua. Ah. Cang sing makita maguru kemu. Patut. Eh, berarti nggak mau ini ulu-ulu raga rai, yo. Kéngkén maksudné busan né orang nagih maguru sik guru. Sujatiné cang mai to nak nyelehin saja dini aku sing pasraman Empu Barang. Ah, saja Empu Barang. Nak mula saja, men bo saja beli ka kéngkén. Niki, méné tolih-tolih. Sang Dang Ki Bendésa Satmaka panganceng di jagat Medang Kemulan, pacang ngalih dang guru nyainé. Ini orang kan guru, sing. Oh, ané, beli orang, oh, ané merokok. Terus, terus. Ya! Wong pawestri maka kalih pengani. Eh, Nyai, aji nak luh bajang ajak dadua, Nyai. Wong inganika pinaka sisian Empu Barang marikanang pasraman Kaliasem. Oh, kéngkén né, yang, yang, anu sisian Empu Barang kal kéngkén. Yén saja mula Nyai, murid kesayangan sisian Ida Ki Empu Barang. Oh, jang kal kéngkén. Kéwala kéné dah. Eh, dingehang, dingehang, bengkang kuping nyainé ajak dadua. Apan turun nyainé Empu Barang, suba nglarang ané sing penah ring jagat. Dingehang to. Turun cai dingehang. Apan suba nglarang ané madan sing penah, sing ané sing penah. Guru raga orang ané ngéngé sing penah dini rai. Oh, kéngkén maksudné to. Coba takon kén maksudné. Dija ada unduk bangké suba madadem, buin kabesbes, buin balian itu. Dija ada unduk bangké ba matanem buin makebes-kebes. Dija tekan sastra pawikoné. Tuh. Oh, kéné nah. Tebel kuping ini. Jadi kéné nah. Ki Bendésa sing liu nutur tekéné nyai. Ané Ki Bendésa sing liu nak. Uli. Men kéngkén, men kéngkén, cikal jak cimoné né. Percuma nutur tekéning sisian Empu Barang. Bener, Jo. Yén saja sakti prawira turun nyainé. Yolas. Alih turun nyainé, édingan. Nantang adané rai. Eh, ci jak cipat mené yo. Nyi sing nawang nang yén Empu Barang. Eh. Sing nawang ci né. Dija nyebat, guru nyebat, Ki Bendésa sing nyak mademang ngasorang buka-buka nyai, telunin inané. Alih, alih, alih. Ring awak ini guru. Oi, oi. Orang polos, alih. Alih. Orang dah jak yang guru. Alih, alih, alih. Tidak pat, jangan alih jadi yang guru. Alih gurunya. Emosi, emosi. Emosi, emosi. Oh, emosi. Asapunapi mangkin niki? Ida Ki Bendésa, mapan sampun sisian-sisiané ngrereh Ida maragodang guru, sapunapi titiang sareng ketiga baktiang ngiring pawargan. Wan cening carakaning sunat. Inggih, titiang. Ya. Opan suba prasida. Cening ngajak telu dadi patelik ring Taman Kaliasem. Cening, cening parekan sayang ajak telu I Déwa, mapan suba yukti manut ring atur nyainé satya kapining bapa nelehang ané badan kawéntenan kimpu barang. Mun suba tawang, kéngkén kesaktiané, kéngkén pajah-ajah ditu di pasraman. Sampun titiang uning, purun titiang ngaturang akidik, manten titiang uning, mapan sampun wus nglarang ané madan paksa Bhairawa, mula tuah wangké pinaka tetadahan pang yukti nincap kawisésan. Oh, pantes. Yo, ning nglarang pangliakan ugig maguru ditu ring. Inggih, patut. Asapunapi mangkin? Apan Ki Bendésa nglarang ané madan Darma Sadu. Inggih. Sing dadi. Mati-mati. Oh, ten dados, dados. Adi. Men. Ayo. Sawan niku barang. Oh, kénten. Ida Sang Maraga Tapéng Wijang tangkilin mangkin. Ah, sapuniki nika. Selahang dumun malih pisan sira uning wénten sisia malih siki. Pang patut Ida Ki Bendésa sané wenang nyomya, titiang mangiring dumateng. Oh, nggih. Inggih, inggih, titiang, nggih. Aduh, oh, yén posisi Empu Barang. Gét Empu Barang, betul. Inggih, inggih. Lan ngiring berbagi itu. Lurus, lurus. Lurus, lurus, lurus. Inggih, Cuk. Titiang mangkin nuaang mrika dumun malih jebos titiang matur. Ah, please. Ci kemu, ci kemu. Sini, sini. Ah, cang dini. Nah, nah, nah. Nah, nah, please, nah, nah, please.